Раджы, тынг раджы, уыдис диссаджы дуне ӕмӕ дзы иууылдӕр ӕрдзимӕ цардысты фарн ӕмӕ хӕларӕй. Уыцы дунейӕн йӕ хицау уыд рӕстӕг хъахъхъӕнӕг, уый цардис стыр галуаны, архайдта, цӕмӕй алы мӕй ӕмӕ алы афӕдз афон дӕр иу сӕ радмӕ гӕсгӕ ӕрцӕуой, адӕмӕй бирӕ уарзтой ӕмӕ йын кад кодтой. Фӕлӕ иу рӕстӕджы кӕлӕнгӕнӕг ус хӕлӕг кӕнын байдыдта хъахъхъӕнӕгӕн йӕ царды ӕнтыстдзинӕдтӕн ӕмӕ йыл хинтӕ скодта. Дурӕй фестын кодта ӕмӕ загъта: Ӕнустӕм дурау уыдзынӕ, цалынмӕ дын дӕ ном исчи зӕгъа, уӕдмӕ. Адӕмӕн та йӕ ном ферох кӕнын кодта. Уыйадыл дунейы фӕтк схӕццӕ ис, сӕрды мит уарын байдыдта, уалдзӕджы дидинджытӕ бахус сты, фӕззӕг та бынтондӕр фесӕфт. Загъдӕуыд, ӕрмӕстдӕр зондабийӕн йӕ бон суыдзӕн кӕлӕнтӕ райхалын. Рӕстӕг хъахъхъӕнӕджы ном кӕлӕнгӕнӕг бамбӕхста фондз чырыны, алы чырын дӕр ис хъӕугӕ дамгъӕ, цӕмӕй сӕ байгом кӕнай, уый тыххӕй хъӕуы хӕслӕвӕрдтӕ райхалын. Фӕнды дӕ афӕлварын рӕстӕг хъахъхъӕнӕджы фервӕзын кӕнын?